эне Тывам, эриг баарлыг ием ышкаш энерелдиг эне Тывам. Авыданың энерели, авыралы сиңе берген, ажыг-суглуг, далай-хемниг, аажок чараш оран Чаа-Хөл. Чаа, амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус, «Эне Тывам» деп дамчыдылгавыстың база ээлчеглиг үндүрүлгези. Тывавыстың база бир онзагай чараш чериниң бирээзи, кожууннарның бирээзи Чаа-Хөл кожуунда аалдап чедип келдивис. Ам чүл дээрге бо кышты өттүр манааш, часкы куу ындыг үнүш-дүжүт үнмейн турар үени база манап алгаш, ам чаа-ла кончуг ногаан, оът-сиген үнүп, үнүш-дүжүт дирлип, ынчап чоруп турар үеде база мында Чаа-Хөл кожуунда аалдап чедип келдивис. Кожууннуң база эң-не чараш черлерин, төөгүлүг черлерин болдунар-биле тырттырар бис ынчаш. Чаа-Хөл кожуун. Чевеле. Че, бо Чаа-Хөл кожууннуң төөгүзүнүң төвү болур черде болза мында чедип келдивис. Чүл дээрге бо кончуг Авыда бурганывыс база мында бар, чаа кылган Авыда бурганывыс база мында бар. Ам аңаа база ам чеде бээр бис. Ам ооң бертинде тайылбырлаарывыс, бо мээң артымда чыдар кончуг делгем шынаа чер болза ам шаандакы эрги Чаа-Хөлдүң сумулары турган чер бооп турар. Амгы үеде ам шупту билир-ле болгай бис. Саяно-Шушенский ГЭС, ГЭС-тиң болза ол суг шыгжамыры кылыр кылдыр ам 7 айда кээр болзуңарза, ам бо чер шупту суг турар, далай ышкаш. Ам далай-даа деп чугаалап турар, ийе-ле, амгы үеде болза шупту суг шыва ала берген турар боор. Ам ол кылырының бертинде болза ам бо-ла чыдар бо мындыг эрги трасса кылдыр чорупкан мындыг таңмаланып чыда берген орук бар. Ооң ол орук-ла бай дерге ол карарып көстүп турарында эрги Чаа-Хөл сумузунуң турган чери, орну, ында болза ам улуг школаның азы улуг ындыг черлерниң болза фундаментизи, ол бажыңнарның тавактары ам-даа ында көстүп чыдар. Ам анаа ынчаан алырга болза ниити Чаа-Хөлдү черле ындыг аргыжылга чери турган дийин бо, шаандан тура. Доо бо талазында кожууннар-биле, доо ол Хемчик кожууннар-биле-даа аргыжар чер бо турган. Ам ооң мурнунда маа шак бо черге болза, доо талазынга, Улуг-Хемниң доо талазынга дидир бе, кыдат садыгжылар база хөйү-биле ындыг ам аргыжылга, ындыг аргыжары эки чер боорга болза, маа кыдат садыгжылар хөйү-биле маа садыглап, ындыг төп чер база турган болуп турар ийин але, алыс төөгүден алырга. Чүл дээрге ол кыдат садыгжылар Чаа-Хөл деп шуут-ла чиге адап шыдавазы-биле Чакуль деп база турган болуп турар. Ам маа келгеш болза ам Чаа-Хөл деп чогум ам ады болза ам чүден укталган дээш, бо мындыг мында кижилерден, тус черниң кижилеринден айтырарымга, ам чамдык улус болза ам улуг хөл, ол ГЭС-тиң улуг хөлү мында тыптып турары-биле Чаа-Хөл деп адай берген деп база бодап турар, ындыг эвес. Ам бо тус черниң чурттакчыларының чугаалап турары-биле бо чер шаандан тура мындыг улуг калбак шынаалыг ындыг орук аксы чер болгаш, аңаа черле ындыг шаандан тура, бурунгу үелерден тура ындыг чаалыг, хөлзээшкинниг дээн хевирлиг чер болуп турар ийин але, ындыг дайын чаалыг, ындыг бир-ле ындыг хөлзээшкин болуп турар, ындыг чаалыг, хөлзээшкинниг деп ындыг сөстен укталган ындыг, ооң-биле адаан болуп турар. Ам ынчаарда оон Чаа-Хөл кожуунну болза ниити Тыва Арат Республика үезинде 1941 чылда база бир аңгы кожуун кылдыр тургустунган. Оон тургустунуп чоруп оргаш, ам элээн ханам сайзырап, үе сайзырап чоруп орда, 1961 чылда Улуг-Хем кожуунга, Улуг-Хем кожууннуң аңгы сумулары кылдыр кадыпкан ындыг үе база турган. Оон соонда бо ам чаа чугаалап турганым ам ГЭС-ти, Саяно-Шушенский ГЭС деп, ол ГЭС-ти болза кылырда 1986 чылда болза хамык кижини бо чурттап орган үш улуг суму бар-дыр, көрдүм бо мында. Маңаа база эрги Чаа-Хөлдүң боду турган, ам доо ол кара тейлер ужунга Кара-Тал деп бир улуг суму база турган, ам бо талазынче ап көөрге, Үрбүн деп улуг суму база турган болуп турар дийин. Бо ол бурганның бо шала ындыг чартыында ол шынаага. Ынчангаш ам ол үш кончуг улуг сумуну база көжүрүп, оларга база ам чогум үезинде чугаалап турганы база ам доо ол. Ам болза бо Чаа-Хөл сумузунуң турар черинге чаа сумуну турар, кончуг чараш культура одаан кылыр, кончуг чараш ындыг чаагайжыдылга сиген тараалыг черни, одар черлерин, суггаттыг черлерни кылыр бис дээн хевирлиг мындыг хөй-ле чараш аазаашкыннар-биле улустуң чурттап орган чуртун болза ынчаан суг алдынче кииргеш, оон соонда ам харын ам ол кончуг чараш культура одаа турбаан болуп турар. Ам бо эрткен чылын, бурунгу чылын каш чыл бурунгаар ажыдып болбады ону. Ам чүл дээрге ол 86 чылда ам улус ам бүдүн улуг сумулар турган черни ам ынаар көжүрер дээрге чурттуң кижи бүрүзү-ле анаа ак сеткил-биле, ийе, маа сугдан аксыптар бистиң чуртувусче деп ындыг бодал чок турган. Кижи бүрүзү чуртун бериксевейн удурланып база турган, ыглажып, сыктажып черле. Ол суурлар чанынга улуг көжээ даштарны безин ол улуг машина-трактор-биле тыртарга турулбайн турган дээн хевирлиг. Оон ол школаның ол тудуг-дадыын база шаштырып, трос-биле баглааш тыртарга трос үстүп дээн хевирлиг ындыг. Ынчап турган кадында-ла ам кончуг коммунизм үезинде чүү боор. Ол черни база, бүдүн сумуларны, бүдүн кожуунну база өскээр көжүрүп, ам чүгле суурга анаа бажың-балгат артып каар эвес, ында ам черле хөөрлер, кижини орнукшуткан-даа черлер бар. Ол хөөрлерни база бир кезек-кезээн көжүрүп турган дээр, ам черле бүрүзүн каяа көжүрер, ханан чамдык-чамдыын көжүрген болуп турар ийин черле. Ында ам бүдүн суурнуң орнунда ам чүү чок дээр сен черле. Ам бо анаа көстүп чыткан шынаа дээрге, ам көөрге ам анаа чүү-даа чок-тур бе? Ам шаанда ол чурттап турган улустуң чугаазы-биле алырга, бо чер кончуг сиген шөлдерлиг, чодураалар шуут үнүп турар, кончуг ымыраа-сээктиг кежээ, инек-сагган улуска шуут ыргак-сээк, бо ымыраа, ам бо Улуг-Хем, Чаа-Хөл унунга хоржок-ла болгай, ол айтырыг база көдүрлүп кээр аан. Ымыраа, ыргак-сээк дээш харын ол бичии оолдар ол ада-иези инекти саарга, аржыглыг долгаш чедип турар, инек саар ындыг кончуг чараш шыктыг, чодураалыг, кончуг ындыг чараш шынаа турган дийин бо. Ам ону ам шуптузун база узуткааш, кээс кылып каан, ам ол кээзивис кээрге, 7 айда ам доо ол кончуг авыда бурганывыс база ынаар кире бээр. Мындыг төөгүлүг. Ам оон соонда, маар көжүрген соонда-даа Улуг-Хем кожууннуң иштинге турган болуп турар ийин але, Чаа-Хөл кожуун. Талыгырдан сураан дыңнаан боордан башка, далайны мен караам-биле көрбээн мен. Я море своими глазами не видел. Издалека только слышал, что есть моря. А эту зелёную лужу морем называют. А я не вижу. Почему она не ревёт? Я не вижу волн. Разве это море? Здесь меня мать на руках носила. Здесь я впервые девушку обнял. А сегодня мою колыбель, милую колыбель Чаа-Холь вижу и не вижу. Оон 90 чылдар эгезинде Чаа-Хөлдү аңгы кожуун кылыр дээш бо мындыг дарга-бошкалар шиитпирлээн түңнелинде харын кезек чамдык дарга-бошкалар ынавайн турган дээр чораан. А мээң анаа бо улустан, улуг ашактардан дыңнап турганым болза, бо Кара-Сал Павел Сурадович деп мындыг депутат кижи чораан дээр. Ол кижи Чаа-Хөл кожуунну, чаа кожуун тургузар, ол 90 чылдар эгезинде чаа кожуун тургузар акша чок-тур дээрге, ол депутат туруп келгеш, хоорай иштинде, Кызыл хоорайның төвүнде кончуг улуг ак, улуг бажың бар-дыр. Ол бажыңның чартыын арендага бергеш, ооң акшазы-биле Чаа-Хөл кожуунну тургузар-дыр деп, бо мындыг дидим чугааларны чугаалап турган деп, харын анаа ындыг улустуң чугаазындан дыңнаарга, ынчап турар. Ынчангаш ол база бир ындыг тургузарынга ындыг улуг күүзүн кирген кижилерниң бирээзи ол деп анаа харын дыңнаан мен. Ынчангаш ам бо амгы үеде болза бо Чаа-Хөл кожуун тургустунуп келген, 90 чылдар эгезинде аңгы кожуун кылдыр тургустунгаш, ам-даа амдыгаа дээр Чаа-Хөл кожуун Тыва Республикавыстың бир 17 кожууннарының аразында бир база кайгамчыктыг мындыг кожуун кылдыр ам-даа чоруур. Ынчангаш ам улаштыр ол Авыда бурганны барып сонуургап, ооң төөгүзүн айтырып көрээлем, чаа. Ыдыктыг Авыда бурганывыска база чедип келгенивис ол. Ам бо ниити шаандакы археологтарның кээп турган чуруктарында көрүңер даан, бо, ийе, бо хаяларның ужу бо чурукта көстүп чыдар ол. Ам ол үеде-ле, ам бо мында чүү даяк, көрүңер даан. Ам бо чуруктар дем чугаалап турганым ышкаш, шупту шынаа, талдар, чодураалар черле бо шынааны долдур өзе берген турган. Ам шаандакы үеде ам аттыг тевелерлиг кээп, ол хамааты орус чуртундан келген экспедистерге база ам көргүзүп, бо мындыг чүүлдерни, бо далайны киир салырының бертинде ам бо чүвени шинчилеп турган үеде база бо мындыг шаандакы чуруктар ол болуп турар. Чүл дээрге ам бо ээзи дуглап даргалап келгеш, ам 7 ай үнүп эгелээрге-ле, 6 ай төнчүледир бо бурганывыс суг аъдынче кире бээр. Ам суг доо ол хаяда көстүп турар черге чедир ынчаар улгады бээр болуп турар чүве-дир суг. Ынчангаш ам бо бурганның төөгүзүн алырга, эртемденнерниң шинчилеп турары-биле алырга, ам аңгы-аңгы болуп турар ийин. Чамдык эртемденнерниң шинчилеп турары-биле 6 биле 9 век аразында, дем ол бурунгу тюрктар бистиң Тывага кээп эгелей берген турган үеде, баштайгы буддизмниң эгеки чалгыглары кээп турар үеде болза, ынчан сиилбип кылып каан деп база турар. Ам оон чамдык эртемденнер 13 векте келген деп база турар. Харын ам аңгы-аңгы-дыр ийин, эртем-шинчилел ажылдары чыл-чыл аайы-биле кылып турары-биле алырга. Ам оон соонда чамдык эртемденнер ниити бо кыдат чагыргазы, Манчы-Кыдаттың чагыргазы маңаа кирип келген үеде болза кылган деп мындыг даап бодаашкыннар база бар. Ам ниити харын ам бодап турарга, бир дугаар Тывага хүрээлерни 1772 чылда чоор бе, ол Эрзин талазынга кылып эгелээн, оон соонда харын дараазында Самагалдай хүрээзи дээш, ниити болза 1700 чылдарның төнчүзү, 1800 чылдарның эгези дээн хевирлиг үеде болза ам ниити Тывага ниити 30 ажыг хүрээлерни болза ам ынчаар туткан ол черле эртем-шинчилел номнарында бижип турар. Ам чүл дээрге бо мындыг хаяга чүге бурганны оюп кааныл дээрге, ам хүрээ бүрүзүнче кижи бүрүзү барып шыдавас өйде, чоок-кавы, кезек черниң улузу ырадыр барбас дээш, ам хүрээ чок турган үеде маңаа кээп, сүзүглеп, тейлеп чүдүп аар дээш болза, мындыг бурганны кылган бооп болур деп мындыг даап бодаашкыннар база бар. Ам ниити онзагай солун чүвези, делегейде болза үш мындыг хаяда оюп каан Будда бурганның болза овур-хевири бар болуп турар ийин. Ам бирээзи дээрге ам Афганистанда кончуг улуг хаяны ойгаш болза ам ынчаар кылып каан, интернет четкилерден, телевизордан-даа көрген боор. 2000 чылдар эгезинде афган дем боевиктер, талибаннар болза ол черде ол Будда башкының овур-хевирин шуптузун дем бомба-биле чазылдырып, ону узуткап каапкан. Ам оон бирээзи Кыдатта бар чүве дээр чораан. Ана ам бары-чогу билдинмес болган, Кыдатта хаяда оюп каан ындыг улуг Будда башкының овур-хевири бар. Ам үш дугаары бистиң бо Тывавыста, Биче Буурай чонувустуң чуртунда, Тывада бо Авыда бурганның болза овур-хевирин оюп каан ындыг болуп турар. Авыда бурган дээрге ам ниити ана бо төвүт улустуң буддизмде база бижип каан Амитабха деп база бурган болуп турар. Ам тывалап адаарга база Авыда. Чаш ам чоокшуладыр чедип база көрүп көөрүм де. Элээн хандыр болза, бо кончуг хаяны оюп, бир чараш бурганның болза овур-хевирин кылып, чүдүп-тейлеп чораан болуп турар чүве-ле. Ам ортузунда орар Авыда бурганның кыдыында ам бурган сагызыннар база бар. Чаш. Кончуг-ла төөгүлүг мындыг Чаа-Хөл кожууннуң ам база бир эң-не бир билдингир, хөй кижилерниң кээп тейлеп чүдүп турар черлериниң бирээзи бо. Чүгле ам бо кожууннуң эвес, бүдүн Тывадан, Россиядан, харын-даа ам улуг делегейден безин келгеш, кижилер ам маа чүдүп-тейлеп, боттарының болза ам күзеп-бодаан күзел-бодалдарын болза бодап, маа болза ам тейлеп турар болуп турар ийин ам. Шаандакы үеде ам эртемденнерниң шилчилеп турары-биле алыр болза, моон-даа мындыг дүрзү-хевири элээн билдингир болгаш элээн өңнеп-аңнап, кончуг ындыг шаандакы будуктар-биле будуп турган деп, бо эртемденнер мынчаар чугаалап турар. Ам бо чыл санында болза суг ынаар көдүрлүп, суг алдынче кире бээр болгаш, ам будук-бадыктары-даа билдинмес. Кезек овур-хевирниң кезек чүүлдери база ам суг чүү боор ам, чүнү-даа эзилдирер, суг чүнү-даа үрегдээр-ле болгай ам чылдар-биле. Суг алдынче чылдың ынчаар кирип тургаш база ам элээн хевир-дүрзүзү бичии өскерли берген чадавас. Ынчангаш ам маа келгеш, хөй-ле кижилер күзеп-бодаан бодалдарын бодап, күзелдерин бодап, ам база-ла харын ам чер бүрүзүнге чугаалап турарым ышкаш, маа келгеш ам хөй-ле, ам мында база көргер даан, аразында саазын-суузунга күзелдерин бижээш, ынаар киир суп-ла турар, ам ындыг эвес. Аргалыг болза ындыг Сүт-Хөл кожуунга баргаш база чугаалап турдум, черле ындыг ары-чигирлиг, саржаглыг, ындыг соктаан далганны кончуг кевек кылдыр кылгаш, шуут-ла бурганның баарынга безин, доо хая-хуя кырында ындыг черлерге база ам өргүп, күзээн чүүлдерин база ам далган-биле чүү-даа кылдыны бээр-ле болгай, машина балгат-даа болза машина балгат, бажың болза бажың, чүү-даа болгай-ла. Ынчаар кылдыр болза эки, саазынга бижээш челээрге чүве дөмей суг алдынче кирер, сугга-даа хир боор, бойдуска-даа хир боор, оон соонда бо кадактарны черле бо дагны долгандыр азып каапкан, ол база арай-ла таарымча чок дийин, чонум, черле бичии ындыг бойдузувуска хумагалыг боор болза эки дийин. Чүдүп-ле тур бис дээштиң ам. Черле көрүп турар, коолада сүттерин база эңдере кагылапкан боор-дур черле. Ындыг чүве болдурбас болза, кончуг-ла эки. Ынчангаш ам бо кончуг Чаа-Хөл кожууннуң девискээринде турар Авыда бурганның болза овур-хевири дашта оюп каан. Делегейде үш бурган башкының овур-хевириниң бирээзи бо мында. Ом мани падме хум. Ам чаа база ол көргүскенивис кончуг төөгүлүг Авыда бурганывыстың. Ам чыл санында суг алдынче кире бээр боорга, чоокку чылдарда, 2012 чылда болза, элээн ол турар черинден 90 метр бедикте ынаар даг кырынче үндүр болза, ол кончуг бурганывыстың хоолгазын шак-ла кара ыяар черле турганы-биле, эртемденнерниң шинчилеп кааны-биле канчаар турганын кылгаш болза, доо ол Моон кыштап үнгеш, ол ында база хоолгазын кылып каан. 2012 чылда күзүн ажыткан дээр чораан, ынчаш ол чаа бурганынче мен ол адаанда суг алдынче кире бээр бурганче ооң мурнунда чаңгыс курсчуларым аайы-биле база кээп көрүп турган кижи мен, бо чаа бурганче кээп көрбээн мен. Ынчаш үнгеш база сонуургап көөлүңер че. Ам чүл дээрге 12 чылдың күзүнүнде кылган деп турар, ам күзүн ам бо суг чаа көдүрлүп келген турар үеде бистиң бо лама башкыларывыс ийи хемени мынчаан кошкаш, ол Авыда бурганның бо чанынга келгеш, улуг чуланы кывыскаш, ол-ла хеме-биле маа эки катап эрикке келгеш, ол чуланы өжүрбейн, маа келгеш база ам ол-ла бурганның база чулазын маа база дамчыдып, бо чаа кылган Авыда бурганны база диргизип, улуг номнал, улуг-ла ындыг дээр чүл, ёзу-чаңчылды кылып, улуг номналдың түңнелинде база бо мындыг доо турар черинден 90 метр бедик черде чаа мындыг Авыда бурганны шак-ла бо-ла ол адаанда турар бурганның хемчээли-биле, дүрзүлери-биле шак-ла мында чаа бурганны кээп кылган болуп тур. Ынчаш база-ла тыва чонувус мында тейлеп, күзээн бодалдарын бодап, сагыш-сеткилиниң айтырыын эмнеп, оожургалды чедип ап турар ийин. Бо бурганнардан чоктааш, ам ынаар Сарыг-Хол ажар чер, Сүме-дааның бели, Сүүрерген сүме бели деп, бо мындыг белде кеттивис, бо сарыг чечекти көрүп тур силер бе, аянныг. Индий киноларда ышкаш сарыг чечектер чаттыр, чогумда ынчаан алыр болза, бо чамдык улус бо сарыг чечекти ам каң чечээ деп база турар ийин але. Чадыраанда хамнаар че дээр. Ынчаш бо чайын черле бичии каң-даа болуп чадавас. Ынчаш черле сиген шөлдерин таптыг суггарып, сиген шакпадан черле таптыг белеткеп ап турар болза база серемчиде хоорай чок. Ынчаш бо каң чечээ деп база турар ийин, сарыг чечектиң ынчаш амдызында ам анаа ынчаан көөрге, ылап-ла бо белдиң доо бажынга чедир сарыг чечек үнген. Чаражын көрбес силер бе? У серемчии, нет хорамчыы деп чүве бар-ла. Чаа-Хөл талазындан Кошкар-Баштыг деп артты бээр ажып кээрге, бо арттың кырында турар ол. О, Сарыг-Холдар деп чер көстүп турар. Ам Сарыг-Хол дээрге чүге Сарыг-Хол? Ам сөөлгүде ам Саргол деп барган. Ындыг эвес, чогум шынында болза Сарыг-Холдар дээр турган. Доо ындында улуг тайга ол Кара-Туругдан көөрге, ам бо чыдар бо мындыг кезек үне берген бо белдер ышкаш бо мындыг кижиниң холу ышкаш бак-ла ынчаар көстүп чыдар боор чүве. Доо ындында ындакы тайгадан көөрге ынчангаш Сарыг-Холдар деп каан. Ам чүгле бо Сарыг-Холдар, Ортаа Сарыг-Хол, Мугур Сарыг-Хол дээш, Сарыг-Холдар база чаңгыс эвес, ийи-үш-даа бар. Ынчаш ам ооң ыңай куду бады бээривиске, доо ол ындакы дагларны база тайылбырлаар бис. А мында Путин дарганың холундан хол шагы алган акый бар, ам ынаар кызып кылайып бай дээр ол кижиниң, ол даргага канчаан ужурашканын база сонуургаксап, чогум аңгы-аңгы улустарның чугаазы-биле канчалдыр-даа ужуражып турган ындыг аңгы-аңгы чугаалары бар, ам бодунуң черле чугаазындан дыңнаар болза эки ийин але. Ынчангаш ам бо тус черниң чонунуң, бо кезек аалдарның, Сарыг-Хол чонунуң болза ындыг кезек одуруглары бар. Кадыр арттың аар иинде кайгамчыктыг Сарыг-Холдар. Кожалаштыр кежир көөрге, Хомужак бар, Бидилиг бар деп, доо ындында ам хемнерни база Ындыг чартыында хемнерни база ырлап, кожамыктап, бо черниң, тус черниң чону болза шак ынчаар черин-чуртун мактап, ырлап турар ындыг болуп турар. Чаа, бээр ол Сарыг-Холду ажып келгеш, Улуг-Хемниң мурнунче дүжүп бадып кээривиске, ам чайын ол хем улгадып келген үеде база ам бо хире, бо изин көрүп тур силер бе, агарып, мынчаар көстүп кээр элээн. Хем болза көдүрлүп чедип кээр ол водохранилище, суг-шыг чамыры-биле. Ам оон соонда Ажыг-Суг деп аржаан бар бо. Ол аржаанче чоруур бааржа, доо чыдар ол, көстүп чыдар ол бааржа ол-дур. Машиналар доо ындынга артып каар. Кижилер болза бааржага олурупкаш, чогу болза машинаны бааржага олуртуп алгаш, чүдүрүп алгаш болза моон киргеш, улаштыр Ажыг-Суг аржаанче ынчаар чоруй баар ындыг болуп турар ийин але. Ам бир онзагай чер, бо көстүп тур силер, ол сугнуң изи ынчаар дорт кылдыр чоруй барган. Ам ындынче болза суг көдүрлүп үнер, ам ол элээн улуг ортулук кылдыр мынчаар артып каар, ол ортулукту айтырып турдум, база кончуг шын кылдыр ажыглап турар чорду бо ортулукту. Чүл дээрге чайын кезек аалдарның бо кошкар хуналары, дем ол аалдар болза ам белдириктеп тудуп, ол чайын хөй ындыг хенчелеп төрүвезин дээштиң, кошкар хуналарны болза чедирер чер тывылбайн баар. Ам бо кезек черниң аалдары болза ол суг көдүрлүп кээрге, шупту кошкар хуналарын болза чыггаш, бо ортулукче кежирип кааш-тыр, аңаа чайлаар. Оон соонда ам хойга кадар эдержилге үези чоокшулап турда кээп, ол кошкар хуналарын хемелеп барып ап алгаш, малынга кадып аар, база кончуг-ла ындыг ажыктыг кылдыр ол ортулукту мынчаар ажыглап турар-дыр, көрүңер силер баан. Бажы ажылдап-ла турар дийин. Ам ол ортулуктуң, бо кезек ортулуктуң доо ындында көөр болзуңарза, ындыг аякталы берген чер бар ол бо. Ол черни болза ам тус черниң кезек малчын аалдарының кижилери болза сылдыс дүшкен чер деп турар ийин, ханам бо амгы үени-биле чугаалаар болза, метеорит дүшкен чер деп турар. Ынчангаш ам ол кезек чер мындыг аякталы берген аяк, ол дагның арны. Ам ооң ол аяктың иштинде анда ыяш-даа үнүп келген чүве дээр бо мындыг. Ол кезек көзүр даштарда черле мындыг бижиктер шүлеңдерип көрген бо. Аң-мең дүрзүзү-даа бар. Оон бо мында чүл? Таңма-туңма дүрзүзү. Шаандакы бурун кижилеривистиң даш век, хүлер век дээш ам ол кончуг бурун кижилер, өгбелеривис-ле ам база дөмей-ле. Өске кижилер каяа боор, бурун-даа кижилер болза дөмей-ле бистиң өгбелеривистиң арттырып турган ам чогум ам ол үеде үжүк-бижик чуруп турган эвес. Чогум шынында болза ам та чүү деп кыйгылар арттырып каап, салгалдарга та чүнү чугаалаксап турган ам эртем-шинчилел ажылдакчылары база ам шинчилеп көрүп-ле тур, ынчанда чогум ам дүрзүлер, аң дүрзүлери. Бурун кижилерниң ам дөмей-ле амыдыралының аайы-биле-ле шак мындыг хөй бижиктерни болза, бо даштарда арттырган, бо мындыг көзүр бижиктерде хөй болуп турар ийин але. Бир-ле болза буга икпе, сарлык бугазы, инек бугазы. Кончуг ындыг дүрзүлер. Бо черни болза каскаш, чадан чораан хире-дир бо. Ам чижээ бо дүрзүден аңгыда бо кезек чыдар чер бар-дыр бе? Бо черни алгаш барган хире ам, оон ол-бо чартыын долгандыр үттээш, тура шаа алгаш барган. Та кайы музейде чыдар, та кайда чыдар. Тываның девискээринден алган петроглифтер-дир деп та чугаалаттынып чоруур, та чугаалаттынмайн чоруур. Бистиң боттарывыстың чүвези-дир деп-даа турза, музейден ол черинде чедирип алган. База кижи билир чок. Ынчангаш ам экспедиция черлерин ам кончуг коммунизм үезинде ам улусчу болза чүве дүрттүнмес турган. Амгы үеде болза ханам долгандыр аалдар-даа болза халдып келгеш, Канчап баады, бистиң черлеривис түрегдеп эгелээр деп болур турган. Ам коммунизм үезинде ам ынча дээриңге, сени репрессиялап октаптар-ла болгай. Ам оон аңгыда бо кончуг артында турар Алага деп кончуг кадыр бар-дыр бо, кончуг улуг тайга, улуг кадыр даг. Хемни кежир көөрүңерге, ам чүге Алага дей берген дээрге, шаандакы ам Сүт-Хөл кожуунну тырттырып турар үемде база ында Амырсанаа, тоолчургу Амырсанааның дугайында кезек чугаалар аңаа киргеш барган чүве. Ам база-ла ол-ла тоолчургу Амырсанааның төөгүзүнге хамаарышкан ындыг Алага деп даг болуп турар. Чүл дээрге бо талазындан Амырсанааны сүрүп келген улус, ол нояннарның кижилери, база моол нояннарның кижилери сүрүп кээрге, ам доо бо дагның доо бады берген ужунче ынаар муңгашталы бээр аан, че, кижи эрттинмейн баар ындыг кадыр черлер бар. Че, хана маа бүзээлеп алгаш, ындыг чартынга ам оон ырап кай баарыл дээштиң, ынчап турган үезинде ам маа бүзээлеп алган турда, хондур бо кончуг кадырны, хаялыг черлерин шуут соктап тургаш, аът тевип үне бээр кылдыр изеп алгаш, бо дагның кырынче, кончуг кадырның кырынче мынаар үнгеш улаштыр дезип чоруй барган ындыг төөгүлүг чери. Бо Улуг-Хем мурнунда, Чаа-Хөлдүң девискээринде Алага деп даг ол болуп турар. База-ла тоолчургу Амырсанааның төөгүлеринден. Машинаның дугую чарылып каан болган. Запаска өжүп калган. Ам ынчаарла ону ол сайырның өрү тепкеш, Ортаа Саргал ойлап, Ортаа Саргалга келгеш, ам бо мында акыйның аалынче кыштап үнүп, Бай-Турскан чоок-ла аал ол. Ам чүге ынаар байдаарыл дээрге, база тускай акый дийин бе, каш чылдар бурунгаар Путин дарганың холундан белек-селекти ап турган ие адаш бар. Бирээзи шак алган, ашак боду бижек алган. Ам бодундан ылап-ылап айтырары-биле аалындан шуут хем мурнундан кыштап үнүп келдим. Че, база бир кончуг онзагай ындыг солун төөгүлүг ындыг акывыстың аалында чедип келдивис. Бо Чаа-Хөл кожууннуң черле чиңгине чурттакчызы, малчыны Наскыр-оол Дуккар-оол Доңгакович. Ам чүү дээрге, Путин дарганың холундан черле кончуг белек-селекти-даа ап турган чоокку кезек чылдарда черле солун-сеткүүлге-даа, телевизорга-даа көргүзүп турган ой-ла. Ол акывысты база адап-сурап шуут чедип келдивис. Ол машинавыс үрелип каарга, черле чада кыштап чорааш. Ам ол кончуг улуг чурттуң даргазы Путин дарга-биле ужуражылганың черле эгезинден тура болдунар болза, черле шуут допчузу-биле таныштырып көрүңер ам, акый, канчаан болган чүвел, мен черле дыка сонуургап чедип келдим черле. 2009 чылда тайгадан көжүп кирип келген бис иште. Оюн чодуп чорумда, старикти бээр чалаңар дээн кайгай берип турган. Оон чеде бээр эккелгенимге, Путин дарга-биле Шойгу дарга болду. Дораан танып калдыңар деп баргаш? Танып калдым, ийе, дораан танып калдым иелерин. Ам айгын чиирген шайлаан, оон хөөрешкен бис. Чогум черле чүнү хөөрээр боор-дур эле, баштай таваржып келгеш? Эки-дир, ас-сывың дээн айтып бердим. Оон кандыг боор-дур? Оон малчыннап, комсомолдуң 10 дугаар, 17 дугаар съездизинге азы чораан Москвага чедип, бока-сокка хөөрээштивис. Чажый туттунуун. Аът-уут кандыгыл дээрге, малдар кандыг аалга турган, ону эдертип алгаш, оон ийи аът-биле, оон чиин кадасталаптың. А, аъттар, силерниң аъттарыңар мунуп турган черлер? Ийе, бистиң аъттар мунуп турду. Кандыг аалга чоокшулап келген, тудуп алгаш, элээн чорткан эрлер. Элээн ынаар даг-дуг углай элээн чортар бе? Ийе, элээн чорту, ийе. Аалга чадырга келгеш, чашаан ишкен. Чедиглер улугларым-биле мен. Ана хамаанчок бистиң тыва чемни чип аар-дыр бе олар? Ийе, чип аар-дыр ол. Уругларын чайып аткан. Чип аар-дыр. Кайызы кончуг хөөрээр боор-дур? Шойгу дарга хөөрээр-дир азы Путин дарга? Ийе, хөөрээр. Кызакка. Оон Шойгу дарга бижээн берди. Черле белек бээр мен дээш чугаалааш бээр-дир дээйн. Ийе. Ол бижээңер ам бар бе? Ам шыдап каапкан мен. Ийе, ийе. Оон оглуңарга шак берген ой-ла? Шак берген. Ол шагыңарны база шыгжап алдыңар бе? Бодумда болган. А, бодунда де. Ийе. Оон ам ол хире чүвени. Оңар өөренип тур ийин. Ол хире чүвени чаа шыгжап тудуп. Ана дем. Шойгу дарга шак берген. Портредизи чүлей берген, уруумче Кызылче чоктаттым мен. Ам эккелбейн-дирлер. Ана ынчаар черле эдилелге кончуг боор-дур бе, ханам, черле улуг кончуг ыар өртектиг шактар ынчан ол. Машина өртектиг дээр. Ол шактарны садып аар бис деп улус база кээп турган деп сураан дыңнадым. Бербедим, ийе. Оларга канчап бээр чүвел ол? Оларга канчап бээр, подарок-то дээш. Ам ол Путин дарганың холундан шак алган боор кандыг бе, оглуңарны чаа бо суурувусту Путин дээр болду. Ийе, ийе, оон шак болган, ийе. Путин дээр, ийе. Шоланы берип каан. Ийе. Бисти эдертип чораан дуңмам, шүлүкчү дуңмам, мени база үезинде алдарлыг артист деп ад алырымга шүлүктээн кижи ол Демир Хая дуңмамның бажыңынга кирип кээн. Черле ханы орук тургаар. Чаа-Хөлдүң хлебин тоок-биле эвес, шуут ылап ыяш-биле быжырып турар деп мактап турганы кончуг чоп. Орук тургаар мактап келген. Ам көргеш, маа бажыңынга шайлап, чемненивиске черле ылап чаагай чүве болду, черле чоп. Чадап кааш, ана хлебтиң бодун-даа чигирлеп чип тур мен, черле өөренгеним аайы-биле. Солнцу и небу гимны поём, батюшке Хлебу честь воздаём. С хлебом мы жили, с хлебом живём, с хлебом в России не пропадём. С хлебом мы жили. Дүүн ол бажыңга чиген хлебти шуут сураглап чедип келдим. Ынчангаш бо шуут чөпшээредип алгаш, бээр шуут кызып эртип келдим. Чаа, ам бо хлебти быжырып турар, ол пешкеже суккаш, тоок-биле эвес, от-биле быжырып турар хлеб бо Чаа-Хөлде. Узундун долгаар-дулгаар черлер ам бо хире кирип келген кижи хлеб садып албаза хоржок. Ынчангаш бо Чаа-Хөлдүң пекарнязында база кирип келген тур мен. Халат-кулаат чок болдум, буруудап мен көрем, дораан үне берген чогум. Хлебом встречаем знатный народ, в дом с караваем праздник идёт. С хлебом мы жили, с хлебом живём, с хлебом в России не пропадём. Чаа-Хөл кожуунну тырттырып келгеш, ам ажыг суг аржааны четпес болза, черле шуут хүрүм болур. Ам чогум бо тус черниң улузу, местный улузу Үүр-Сайыр аржаан деп база ынчаар адаар ам. Баргаш, мен бодум черле ажыг суг аржааны чедип көрбээн кижи-дир мен ам бо. Чаа-Хөлдүң кончуг сугжу, хеме черлери-биле катпаш, ийи хемени кастап каан. Баткаш база ам аржааны чедип, турар черин сонуургадып, барып чедеривис ол-дур че. Оон улаштыр база тура бээр бис. Чаа, бо Улуг-Хемниң куду бады орарыска ам Тывавыстың бо барыын талакы кожууннарының ам хөй-ле чоннуң чурттап чоруур Хемчик хемивис. Мээң база ойнап-өскен Хемчик хемим бо агып бадып келген. Ам бо Улуг-Хемниң куду мынаар Хемчикке каттышкан чери болуп турар чүве-ле. Ам анаа ынчаан алырга, чамдыкта хоржок-ла бис, ам чаңгыс тыва иштинде чыдып алган, хем-даа дээр, Хемчик деп-даа баар, аңгылажы-даа бээр. Ам Чаа-Хөл улузунуң онзагай чүвези Улуг-Хемге-даа хамааржыр, Хемчикке-даа хамааржыр, бо ийи хемге илдирзинге хамааржып турар ындыг тускай улус Чаа-Хөл кожууннуң чону бо-дур. Чаа, ам бо Хемчик аксын мен караам-биле көрбээн кижи мен. Бо бадып келгени бо шей. Ол кончуг кадыр даглар ортузу-биле кончуг улуг хемниң куду баткаш, орук тургаар черле. Хая аңы, те чуңманы канчаар харын, колдуу телер харын үстүнде турар. Чуңмалар анайлары-биле колдуу харын ам бо үеде, ам чаа анайлары чаш болгаш чавызап кээн турар үеде. Кончуг-ла чараш черле суглап алгаш үнүп чыдар. Чуңмалар черле хөйү-биле көрдүвүс ам, Тывавыстың чараш каазын база катап магадап. Кандыг кончуг чараш черде, кандыг кончуг байлак черни өгбелеривис бистерге арттырып каан деп, амдыгаа дээр магадап. Мында болза ам Ажык-Суг аржаанының аскында келдивис ам бо. Бо чарыктың өрү кыштап үнерге ам 4 километр дээр черде. 4 километрни черле өөденип чорааш чеде бергеш, аржаанны черле көрбес болза хоржок. Ажык-Суг аржааны ам чогум бо. Тус черниң улузу Үүр-Сайыр дээр чораан бо. Темтү че. Тывавыстың база бир хөй чонда билдингир кончуг ыдыктыг аржааннарның бирээзи. Ажык-Суг аржаан, Үүр-Сайыр аржаанында болза кээп келген. Аржаанны узу ужерин бертин. Анаа-ла узу ужээр эвес. Чүве-даа черле ужур бар. Чаш орук, бо чоок-кавының оран-таңды ээлери, чер-суг ээлери. Көзүлбес, кижи караанга көзүлбес амылыг амытаннарга база ам өргүлүвүс кылып, саңывысты салып алгаш, кээп база ам Ажык-Суг аржаанны ижип-шенеп. Чаа, Ажык-Суг аржаанның шуут үнген бажында чедип чоокшулап келгенивис ол. Ам-даа бо 5 айның ортан чеде берген, ам-даа бо кыштадыр аккан булук хевээр. Бо мындыг даг аразы, хая аразы черден агып бадып чыдар тускай ындыг аржаан болуп турар ийин але. Ам чогум кажан тывылган, канчалган дээримге база бо аныяк эрлер орта билбейн баады. Оозун бодаарга черле харын ам ук төөгүден-не ара-албаты чон ам шуут ам бүдүн Тывадан ырак-узактан келбейн турдулар ыйнаан харын ам шаандакы үеде. Бо чоок-кавының, бо Чаа-Хөл девискээри, бо Шанчы, Шунчу, бо чоок-кавының чону черле кара шагдан тура-ла билип, ооң эм-том шынарын билип, эмненип, мону база сүзүглеп, ынчап чораан кончуг аржааны болуп турар ийин але. Ам ол аржаанны ол хоорайда, суг-садыгларда, ол коолаларда узуп каан турарын көөрге, бичии-ле шала саргарып каап турар боор. Ам ол сарыг өң кайыын кээп турар дээрге, ам бо агып бадып чыдар черлерин көөрге, ындыг сарыг, ындыг кооргалдан шала мындыг сарыг довурактыг черден болза бадып чыдар. Ындыг аржаан болуп турар ийин але. Чамдык чылдарда шуут кончуг элбек-даа бадып кээр, чамдык чылдарда шала бичиилей берген-даа боор деп ынчаар оозун чугаалап турар. Ам бо бээр көрүндүрүптерге, олчаан баткаш-даа ол бичии-ле мындыг кылып каан. Аржаанның кирер чери ол. Ол шорга, ам бо шорга ынчаар баткаш, бедигеп кээр орта. Ол кирер чериниң кырындан элээн ындыг ам күштүг шорга кылдыр бадып кээрге, ам улус кирип, аараан, аржаан черин эмнедип эгелээр. Черле ниити ижин баарга, черле халаптыг эки аржаан дээр чораан, черле баар-даа аарып турар кижилер, ижин-ажын-даа багай кижилерге. Ам айыылдыг чүвези, маа аржааннаан узун чүү боор, көзерлээш туткаш, элээн хөйнү ижиптерге, ынаар халыдары-ла халаптыг чүве дээн. Чаа келгенде ижин чая шаптырыпкан болза, ана шуут-ла харагандан туттунуп алган оран дээр чүве дээн. Мен ам бо аржаанче шуут бир дугаар кээп турарым ол. База харын ам «Эне Тывам» деп дамчыдылгавыстың ачы-дузазы-биле Тывавыстың черле кайы-даа булуңнарында чоруп тур бис ам. Анаа ынчаар бодап турар кижиниң ам, мээң суг бодап турарымга, ам бээр суг та, кээр та келбес турган мен ам бо. Дамчыдылгавыс база кижини кайнаар-даа сөөртүп кээр. Шала кудулдур ам мындыг элээн шыырак, бо булук чок черден элээн агып чыдар чер бар чораан ам чааш. Ол черден бо хире келгеш, саң-сугну салып чалбардывыс. Ам черле бичии сава ап алган бис, ону бичии долдуруп, аржаандан чалап алгаш, катай кыштааш баданчаавыс. Ам-даа ана кылаң эвес бе? О, богда, мону кайып чедирип аар чүвел ол-даа? Хем мурнунга. Чаа-Хөл кожууннуң база бир ындыг төөгүлүг черлери, Шаңчы сумузунче орук арава айткаш ам, мында хөй-ле тартынып турар, чер аңдарып турар, тараа ажылы эгелеп турар мындыг шөлдерге көрүп кааш, ам мында айтырып тудуп, сурагланы бээривиске, шаанда болза ам черле чогум кайы хире тарып эгелээн дээримге, 40, 50 чылдарда медээк тарый берген, оон соонда ам ССРЭ-же Тыва кире берген үеде, 60 чылдарда бо Шаңчының бо көстүп чыдар шупту ховуларын доо ол хову бажынга чедир, оон мында бо даңнынга чээрге, мында база кезек хову, оон мында бо талазынче чээрге, Кара-Хову деп черлер база бар. Оон бо турар, бистиң бо мурнувуста турар бо кезек чер, белдиң база шуптузун чаргаш, тараа тарып турган дээр. 60 чылдарда Шаңчы совхозтуң, ынчан ам Шаңчы эвес, совхозтарын ам өскээр адаар турган ой, «Дружба» деп совхоз турган, ам тывалап харын ам «Найырал» совхоз деп. Тус черниң болза ам черле бодувустуң дылывысче очулдуруп алгаш турган. Ол үеде болза ам бо Шаңчы сумузунуң тараазы эки дүжүт алганы-биле шуут ам Москваның ВДНХ-га улуг шаңналга кирип турган дээр. Ам оон соонда ол үеде хөй тарып турган тарааларның, ам тарааның бо мындыг сывы бар боор чек. Чижээ, ам харын ам бо тараа эвес-даа база аза-коозу. Мындыг ам тарааның хөй-ле ынчаан эң-не хөй кылдыр мындыг тарааның чемижин хөй ындыг салбак кылдыр берип турган хөй тараа база Шаңчыга турган болуп турар. Ындыг ам аңгы сорт азы чок-ла болза ол тарааның черле ындыг дүжүдүнүң улуу-биле кончуг улуг ССРЭ-ге безин чаңгыланып, тараа тарыыр улуг совхоз кылдыр болза мынчаан сайзырап турган үезинде, ооң соонда ам бо кончуг ССРЭ дүжүп, 90 чылдар дээн хевирлиг, ооң соонда ам 2000 чылдар эгезинде-даа көңгүс бо-ла ховулар, үе, берге үе кээрге база ам ховулар ээн куруг калган. Ам бо каш чылдар бурунгаар-ла база хуу араттар, үш хире кижи бо шөлдерни мынчаан үлежип алгаш болза, катап бо тараа ажылын, кончуг ажылгыр, холу туттунган ындыг аныяк араттар болза катап эгелей берген. Ынчангаш ам бо бүдүн Тываны шаандагы үеде болза ам бүдүн Тываны болза харыылап турган кончуг тараа хөй кезии маа турган. Ам бо үеде болза ам черле мал-маган-даа тудуп чоруур аразында суланы кайыын садып аар деп бо долгашкылаарга, адыр ам, Чаа-Хөлде бар чор дийин деп, бо сөөлгү чылдарда мен чаа дыңнап турар апардым. Черле мал-хөлдү тудуп турар апаргаш, ам чааш бо-ла ховуларны ам чүгле бо кезек шокараара берген чыдар чер эвес, доо ол мээ ховунуң бажынче үндүр бо ховулар шуптузун база катап ол-ла СССР үезинде тарып турган ышкаш, бо хуу малчыннарывыс сайзырап, бүдүн Тывавыска дөмей-ле боттары-даа акша-хөреңгини ажылдап аар, чонувуска-даа мал-маганынга, анаа ажыглаар-чииринге-даа ындыг тарааны тарып, ам-даа сайзыраар болза, кончуг эки-дир ийин але. Ынчангаш ам бо Шаңчының тараа ховуларын магадап-ла көрүп тур бис. Ам чүге Шаңчы деп каан дээрге, ам чаа айтырып турарымга, бүдүн республикага, бистиң Тывага база эң улуг шаң, тараа шыгжамыр, шыгжаар черни шаң дээр чүве, ам билбес кижилер болза. Эң улуг шаң маа турган болуп турар ийин, Шаңчы деп барган. Ам оон черле бир ындыг чон аразында солун чугаалар, ханам орустап чугаалаарымга, анаа анекдот деп-даа бар-дыр ийин але, ындыг чоннуң ындыг солун чүвези Шаңчы сумузунуң дугайында. Ханам ону сайгарып каар, сайгарып каар ийин. Орук арада оон каяа бир чаңгыс аныяк кыс кижи доозунуп турган дээр аан. Ам чолаачызы элээн улгады берген, акый халдып кээш турупкаш, ол уруг доскаш кылаштап кээш: «Шанчып аар силер бе, акый?» – дээн аан. Ам дем акый-даа канчаан сайгарып тур ол. «Дадай, мен ашак кижи ажырбас ыйнаан, дуңмам, бо артында аныяк оолдардан айтырып көрем» деп, ынчаан харыылап турган чүве дээр. Чогум шынында болза, «Шаңчы суур баар силер бе?» деп турган ийин але. Ашак болза ам «Шанчып аар силер бе?» деп дыңнапкан. Ындыг-даа төөгүлер, ындыг-даа солун чугаалар турар. Чаш кайгамчыктыг, тараалаң ховуларлыг Шанчы. Чаа, дем Улуг-Хем мурнунга элээн ажыг-сугдан бээр халыпкаш, балыкчыларга таарышкаш, бир шоруттан дилеп алган бис. Ам-даа болза идик кончуда Хемчиктиң аскан көвүрүг чанында кээп, кежээки чем кылдыр шоруттанны шуут чаа-ла быжыктып алган. Оон-на чиири кончуг эки чүве дээр. Как көвүдетпес-тир чагам. Арыг агаар-биле Хемчиктиң даажы, кончуг хана-хана даглар чанынга чемнени берген ындыг. Аппетит шуут дам барып турар ужурлуг-дур. Бир ана амданы өскерли берген чүве ышкаш. Чаа-Хөл кожууннуң девискээринде онзагайлыг чер бар бо. Бо черниң болза Трос көвүрүү дийин але. Ам шимчеп каап тура, көрбес силер бе? Албан-биле бо черни болза мынаар бо чарыктар доо таңмалык ишти ынаар мал-маганны чайладыр дээш кежирип аары нарын боор орта бо. Колдуу-ла хан мал-маган оруунга эки болзун дээш шөйүп кылган 1976 чылда. Доппай Даваа Монгушович деп мындыг тудугжунуң удуртулгазы-биле кылган мындыг көвүрүг болуп турар ийин але. Ам доо ол кончуг мында чарыктар, улуг хемнер, бо черлерни ам ээн куруг арттырып кааптар эвес. Ол черлерни база чайла кылдыр ажыглаары-биле бо мындыг көвүрүгнү кылган болуп турар ийин але. Ам чылдар-биле кезек када элээн үрели берген-даа чылдары турган. Оон бо тус черниң кижилери база мону кезек-кезек үе болгаш-ла ынаар кежер аалдар шээптеп тудуп тургаш, ону секпередип, седип, кылып-даа турар. Ам оон эрткен чылын кончуг суг улгаткан үеде ол суг болза көвүрүг чедип, бо көвүрүгнү харын-даа элээн үрепкен турган дээр. Оон соонда ол үер чайыг эрте бергенде, база катап бо чаа ыяштар-биле элээн кылган ам. Ол бо талазындан тростар-биле чаа херип тырттырып каан ындыг көвүрүг болуп турар ийин але. 1976 чыл дээрге кончуг СССР-ниң үезинде бо талакы эриктиң хаан одарын ажыглаар дээш, малчыннарга база ынчаан эптиг байдалды кылып тургузуп кылган ам. Оон аъттыг кижи-даа чортуп кээр чүве эр. Шагда шала ындыг үрели берген чыткан, элээн элей берген чылдарында моон кежип чыткан анай-хураган-даа сугже кире бээр дээр. Ооң соондан кирер эвес, ол чон ынчаан аппа дээр. Ам өөренген мал чогум шуут амыр-бээр алзы сүрерге-ле, база бир Хемчик унунда солун черлерниң бирээзи. Шөйген демир көвүрүг болуп турар чүве-ле. Уязындан чарыткан-на. Ол кезек черлер ам бистиң улуг чуртувус Россияның баштыңы Путин даргавыстың база бистиң чаңгыс чер-чурттуувус, маадырывыс Сергей Күжүгетович Шойгунуң бо хүндүлүг кончуг бедик даргаларывыстың база кончуг дыштанып кээр черлери. Интернет чертигге чуруктардан-даа база көрген чадавас боор силер, бо кезек черге кыштажып, даянгыыштан орган кыштажып чоруур ындыг чуруктары эңдерик боор чүве. А мында келгеш, ылап-ла бо хире чараш черге ындыг улуг деңнелдиң дарга-бошкалары-даа катап-катап келиксээр болган ынчаар. Чаңгыс удаа келгеш чоруй барган болза хандыг-ла ыйнаан. Ам ол хүндүлүг даргаларывыс катап-катап чаңгыс эвес удаа кээп турар. Оозун бодаарга, черле бистиң бо Тыва чуртувуста улуг күш бар, улуг ындыг тыртып турар ындыг кончуг күштер бар, ол-даа ол кончуг кижилерни-даа тыртып, ам бо хире чараш черже катап-катап келиксээн ынчаар ам. Чүл дээрге ханам чамдык чон аразында ындыг чугаалар хөй боор чек. Дидир-дидирлер-даа, улустуң чогаадып-даа алган ындыг чугаалары хөй боор. Ам ол чугааларда хөй-ле аңгы-аңгы чугаалар бар, чүл дээрге ам кончуг делегей чергелиг, чурт деңнелдиг, кончуг ындыг шиитпирлер бо ындыг связь чок черге, бо кончуг тайга аразынга мында маа келгеш, каан ындыг кончуг айтырыгларын шиитпирлеп ап турар деп, ындыг чонувус ынчаан-даа чугаалажып турар. Ам анаа ынчаан, анаа бо солун-сеткүүлге чырыдыышкынныг, анаа моштаарга болза официально дээр-ле. Шак ынчаар ам хөй кылдыр кээп турар-ла болгай-ла. Ам улуска көзүлбейн, сер чок кээрлери база эңдерик дээр. Ам анаа ынчаан алыр болза, черле дыштаныр, субботалыг хүнде-даа кээп турза, хөңнүвүс дийин бо. Чаш. Бо хире чараш. Кончуг кашпалдар Хемчик унну ынчаан-дыр лайып бада берген. Ындыг эрти, кончуг мындыг хана дег кашпалдарга ам чаа маа база те чуңманы база көрдүвүс. Ам дүүн хүн, бо хүн черле те чуңма хүнү болуп турар. Ынчангаш ам анаа ынчаан чугаалаарга, бо черни харын ам кадара берген база охранный зона деп каан ындыг чер-дир бо. Анаа кижилер чөпшээрел чокка кээп болбас ужурлуг, мен харын ам бо улуг кожуундан, бо черниң ажылдаар черлер улузундан чөпшээрелдиг постуң эдертилгези-биле мында кээп тырттырып турарым ол. Ам анаа ынчаан алырга, бо кезек черлер база чүү дээр чүвел, заказник, заповедник дээш хөй-ле черлер ынчаан тыва чонну ынаар киирбейн турар дээн хевирлиг ындыг чүүлдер ам хөй болуп турар. Ынчан бо черлерни ам чоокку чылдарда суг черле шуут чылдан чылче бээр-ле ол заказниктер, заповедниктер бээр-ле орар. Ам чогум шаандакы үезинде болза бистиң дем ол мээң ону чугаалап турар Уру деп турар черни база шак ынчаан заповедник деп, заказник деп келгеш, оон алызы барып, шуут кызыгаарлай шыйгай октапкан, ынаар кижи киирбестей берген чүве болгай. Ынчангаш ам бо черде чурттап турар улус, чамдык улус база хомудап турар ийин але. Бистиң черлеривисти заказник деп, заповедник деп туруп берди, ам алызы барып, база шуут бисти, малчыннарны-даа киирбейн баар чадавас боор дээш, улуг кижилер ынчаан чугаалап шала, келир үеден сестип, хомудап база турар боор чорду. Ындыг болуп турар. Ам бо мында кылып кааны чоокта чаа салган чүве дээр чорду бо мында. Шуут-ла каш хонук бурунгаар чүве ханда. Мындыг кезек ындыг чаа шагның аныяктары дийин але. Бир ындыг хостуг улус көрбейн турар үеде келгеш, мындыг сандайны мында салган. Дыштанып, бо черни харап көрүп орары-биле. Ам ооң соонда колдуу хам бо бис бо ам тырттырып турар бис бо. Ооң соонда бис чорууруска-ла, бо сандайны тура шаап алгаш баар хевирлиг. Чүл дээрге бо чер база ынчаан аң чоргужар мындыг орук болуп турар ийин але. Ынчангаш бээр хөй кижи келбези-биле аңның ыңай-бээр чоргужарынга шаптыктавазы-биле ам бо сандайны ап кааптар. Мында артында бижиктиг база чүве аан. Аас-кежик даглар артында эвес, аас-кежик дагларда. Эң баштай базымнарым баскан черим, эргим ынак төрээн суурум Булуң-Терек. Чаа-Хөл кожууннуң база бир кайгамчык чараш төөгүлүг сумуларының бирээзи Булуң-Терек сумузу. Булуң-Терек сумузу доо ол кезек ындыг теректерлиг булуң чанынга. Аңаа база суур баштайгы ол малчын аалдардан чыглып кээп, шупту сумуну тургузуп, улус чаңгысаайлажып эгелей бергенде, ам ол чер бүрүзүнге ындыг турган чүве суур ам шаа-ла коллективизация, мынча эвес улар-биле тургустунуп турар үеде шак оларда болза ол кезек теректиг булуңнар аразынга суур тургустунуп эгелээн, ынчангаш бо черни болза Булуң-Терек деп каан ужур ол. Ынчангаш ам бо мээң артымда турар, херим артында бо кезек бажың таваа хевирлиг мындыг чүүл бар. Аңаа болза ам Тывавыстың кончуг черле ат-сураа алгаан, тыва дылды алгап бижээн болза мындыг Александр Даржай чогаалчывыстың чурттап чораан бажыңының орну. Ол чогаалчывыс болза ам бо Булуң-Терек чурттуг кижи чораан. Чогум төрүттүнген чери Сүт-Хөл чурттуг, ынчангаш черле допчузу-биле, айтырары-биле ам черле бо чер чурттуг кижиден айтырбас болза, хоржок боор. Чаа-Хөл ортумак школазының тыва дыл башкызы-ла силер, але? Ийе. Тыва дыл башкызы Даваа Аян-Маа Юрьевна, ам черле башкы кижи бистиң улуг чогаалчыларывысты допчузу-биле сайгарып, ооң допчу намдарын-даа эки билип чоруур мындыг. Ынчангаш бо черге кончуг алдарлыг чогаалчывыс Александр Даржай чурттап чораан. Тываның улустуң чогаалчызы Александр Александрович Даржай ук төөгүзү болза бо чер чурттуг, Чаа-Хөлдүң Булуң-Терек, Чаа-Хөл чурттуг. Ынчалза-даа бодунуң төрүттүнгештиң төп кээп дүшкен чери Сүт-Хөлдүң Суг-Аксы суур болуп турар. Аңаа төрүттүнгештиң, бо дөмей-ле бир дугаар черни баскан черим Булуң-Терек суурум деп боду болза шүлүктеринде ынчаар алгап-мактап, бистиң бо суурувусту ынчаар мактап бижип турар. Ам Александр Александрович Даржай Суг-Аксынга төрүттүнген чүүлү дээрге ада-иези ол үеде Сүт-Хөлге ажылдап чеде берген интеллигент өг-бүле болуп тур. Ынчан болза аңаа төрүттүнген. Ам ада-иези чогум черле бо чурттуг бе? Ийе, бо чер чурттуг. Ук төөгүзү бо чер чурттуг. Булуң-Терек. Черле, ийе, Булуң-Терек улус-тур. Сүт-Хөлге төрүттүн төп кээп дүшкенинде черле ужур-ла бар-дыр аа. Ужур-ла бар. Ынчан хөй чогаалчылар, харын-даа мырыңай Суг-Аксында чогаалчылар деп кудумчу безин бар-ла болгай. Ийе, ындыг харын. Оон ам Александр Даржай ооң дугайында чугаалаарынга база дыка ынак чораан. Мен ам чогаалчының бо чырык өртемчейден чоруй баарынга чедир болза, чоокку хүннеринде база дыка эдержип, ынчаар чурттап чораан бис. Суг-Аксы суурунга аажок ынак, чүге дээрге паспортунда төрүттүнген чери Суг-Аксы деп каан болуп тур. Ийе, ийе. Ынчалза-даа харын бо мени хевирлеп каан чер дээрге Булуң-Терек суур дээштиң. Бо Чаа-Хөлдүң девискээрлериниң дугайында бижип каан чогаалдары дыка хөй. Ам Александр Даржайның дугайында чугаалааштың, тыва дыл хүнүн чугаалавас болза, шын эвес апаар. Бүдүн тыва чон-даа билир. Бис база дыка чоргаарланыр бис. Чүге дээрге бистиң чаңгыс чер чурттуг чогаалчывыс ол саналды болза эгелеп каан кижи болуп тур. Тыва дыл хүнүн тургузар, тургузуп аар хүннү саналдаан кижи ол болуп тур. Ийе, ынчан Тываның баштыңы кылдыр Шолбан Валерьевич Кара-оол ажылдап турар үеде Александр Даржай баргаш, чугаалаан, саналды киирген болуп тур. Ийе, ийе, ийе. Бистер ам, бистиң дылывыс аныяк өскен боттар, бистер келир үе салгакчыларывыска дылды арттырар деп бодаар болзувусса, төрээн тыва дылывыстың хүнүн тургузуп аар болзувусса эки-дир деп саналдаан. Ынчангаштың 2016 чылдың январь 18-те болза Шолбан Валерьевич Кара-оол Тываның Чазаа ындыг чарлыкты үндүрген, ноябрь 1-ниң хүнүн тыва дыл хүнү кылдыр чарлаан болуп тур. Ам бо чурттап турган чериниң бажы канчап барган? Чогум таваа хевири бар-ла чыдыр але? Таваа ол-дур, ийе. Мен безин бо аныяк студентилеп турар үелеримде турган чоокку чылдарда Чаа-Хөлче бо бажыңны садып алгаш барган болуп тур. Ында бис база баргаш көрген бис. Ам-даа ол кожуун төвүнде, ында турар. Ийе, Чаа-Хөл суурда тургузуп алган херимниң иштинде бөргек бажың бар чорду. Ховалыг Раиса Ховалыговна садып алган болуп тур. Ийе, черле ынча чогаалчының бажыңын аптарга, черле маастыг-ла ыйнаан. Ам ол ам чаа чугаалааныңар кижиниң база ажы-төлү шүлүктей-даа берзе, кым билир, кым билир-ле. Ындыг, ийе. Чогаалчывыстың ам хөй-ле шүлүктерин черле аныяк өскен. База ам интернетте-даа бар, ном-дептерден дилээр болза эки-ле, ийе, ном саңы библиотекалардан көргеш, ол чогаалчы-биле база таныжып, ооң ындыг өртек чок бижип каан, кончуг ындыг чогаалдарын номчуп, таныжып, харын-даа ам бир доктаадып аар болза ам, кончуг эки. Ынчангаш ам ол чогаалчывыстың кончуг алдарлыг шүлүү бар-ла болгай-ла. Ийе. Сүзүүм болган авайымның сүдү ышкаш, сүүзүннүг мага-боттан адырылбас. Тынар агаар сеткилимниң хөрзүнү бооп, тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен. Кырган-ачам уран мерген тоолундан кыштың узун кежээзинде сени танааш, маадырлыг өлбес чоннуң дылы-дыр деп магадааштың, кезээ шагда ынакшаан мен. Ынчангаш улаштыр ам Бо шүлүктү черле кижи бүрүзү билир болуру артык эвес. Чаа-Хөл кожууннуң ам шупту кижилерге көстүп чыдар ындыг орук ара сууру бар, Ак-Туруг. Ынаар барыын кожууннар шупту, ынаар баткан ол шупту Ак-Туругну таварып эртер болгай. Ам бо Ак-Туругнуң бир онзагай чери мындыг. Чүл дээрге, Тыва Арат Республика 21 чылда тургустунуп кээрге, ооң улуг наадымынга болза Монгуш Чанман Балчыңмай оглу деп, ам ана чонда тараан ады Чанман Чаан деп, ындыг кончуг төөгүлүг мөге шүүлгеш, ооң соонда дараазында чылдарда база шүүп турган дээр, 22. Чамдык черлерде 23 чылда база шүүлген деп ындыг информация база бар. Ам чүл дээрге ол кончуг ындыг төөгүлүг чаан мөге Буян-Бадыргы ноянның база ындыг шуут хуу мөгези турган чеде бодунуң. Оон соонда кончуг репрессиялар үези эгелей бээрге, Буян-Бадыргы ноянны репрессиялааш, адып шииткен түңнелинде ол ноянның мөгези бо Чаңмаң Чаанны база хүрештерден казып турган чүве дээн. Оон соонда хана маңаа чаан Ак-Туруг чонундан дыңнап турарга мындыг. Ол мөгениң бир ындыг төөгүлүг болуушкуну база бар. Ынчан ам мал-маган килдедип турар ындыг үеде безерек шарыны ынчаан ойтур баскаш шарааш, көдүргеш, кил кырынга ынчаан шарып салып килдедипкен кижи дээр. Оон соонда оон шары көдүрер Чаңмаң Чаан деп шак ындыг шолага база четкен. Чогум ам ол үелерде ындыг шуут саазын бижиктиг ындыг, күрүне адын ам ышкаш ындыг тутсуп турган эвес. Ана чоннуң берген чоннуң чааны дээн хевирлиг мындыг хүндүлүг атты эдилеп чораан чаан мөге Чаңман Чаан ол болуп турар. Ам ол Чаңман Чаанның төөгүзүн албан-биле бо Ак-Туругнуң стадионунда чугаалап турарым ол. Чүл дээрге бо стадионнуң черле чайгаар бүткен ындыг, бо мында долгандыр хавак бар. Кижилер бо хавакка оруп аар, ам бо сандайлар база ынчаан салып каан, көрүңер даан. Ам бо хавакты ынчаан кым-даа белеткеп кылып калбаан. Ол хавактың ортузу, бо талазы база бар, бо талазы база бар, а ортузу мындыг шыктыг чер. Стадиону база кончуг аянныг чер. Оон аңгы дыңнааным, доо Бай-Тайгада база шак мындыг боду бүткен стадион бар чүве дээр чораан. Ынчангаш ам бо Чаңмаң Чаанның чуртундан ам бо Чаа-Хөл дээш хөй-ле хүрежип чоруур мөгелер база бо Ак-Туруг сумузундан хөйү-биле үнүп турар болуп турар ийин але. Ам ынчангаш чамдык кижилер ол Чаңмаң Чаанны шала ындыг лама башкы кижи деп чораан деп база ынчаан чугаалап турар чугаалар база бар. Ынчангаш ол кончуг төөгүлүг мөгениң чурту Ак-Туруг сумузу болур. Улуг чурт деңнелдиг улуг даргаларывыстың болза ам дыштанып чыдар шаңчы аксында болза кончуг чараш кылдыр кылып каан кидис-өө бо. Ам доо ол эм чоруп турган ол сыннарывыс кырынга те-чуңманы харап туранап-туранап келгеш болза, маа кээп дыштанып хонар ийин бо. Оон ам херек болза бо Хемчик кыдыынче кирип алгаш, хемелиг-даа ынаар бадып-бадып кээп турар дээн хевирлиг. Ам база-ла дем чугаалап турганым ол, ылап-ла ындыг күрүне чергелиг кончуг кол шиитпирлер мында болуп турар хевирлиг ийин бо. Бо мында. Ам шаандакы тоолдарда ышкаш 90 аът долганып четпес токкулчак ак өргээ дээн хевирлиг улуг даргаларывыстың өргээзи бодунче эле. Ол кончуг даргаларывыс келген турар өйде. Маа ам дем дузалакчылары, баштанчылары эдерткен чоок-кавы бичии ындыг молдургажык даргалары, бистиң черниң бо кезек даргалары шупту маа кээр чүве дээш ыраан. База кончуг чараш. Чаа-Хөлдүң девискээринде шаңчы аксында база мындыг улуг эргелиг даргаларывыстың токкул-чагай өргээзи мында турар-ла-дыр, чаа. Хемчиктен удуп бадып келгеш, дооразындан бадып келген ындыг Шом-Шум деп кончуг чараш хем бар. А бо Шом-Шум хем дээрге дем база чугаалап турганым ышкаш, ол Ишкин чылгызының болза ынаар кыштаар чери. Кончуг чараш, база ындыг кадыр кашпалдарлыг, чүдек-ле чараш хем бар ында. А ооң аксында, Хемчикче кирген аксында база-ла мындыг улуг одаг бар. Ам ханам каш чыл улус келбээни-биле бичии-ле элемзирей берген. Ынчалза-даа хевээр, мен бо одагны база интернеттен көөр чүве черле. Ол-бо кижилерниң дыштанып турган черлеринден улам чаан чыып салып каан ыяштарындан келгеш, аа, бо чер бо шей дээш дем танып турдум. Ам анаа чаан ол улустан дыңнап турарга мындыг-дыр черле. База-ла ханам дем бо кончуг улуг эргелиг даргаларывыстың соондан чоруп турар хевирлиг улус-тур бис ийин бе. Ынчангаш ам бо улустуң чугаалап турары-биле алырга, бистиң бо чаңгыс чер чурттуувус, маадырывыс, Шойгу даргавыс анаа дем хемелиг шаап бадып кээш, ам чаа ол черге, бо одагга кээп, анаа-ла удуп дыштанып, удуп чыдар хүнзээр суг чоктай бээр ийик дээр-дир. Ындыг-ла ыйнаан ханам улуг, бүдүн делегей чергелиг шиитпирлер, хөй-ле ажылды ам дооң ам ажылдаар черинге, төпке чеде бээрге, дыштаныр үе бар эвес. Ам ол кончуг делегей чергелиг кижилерниң ам бажының ажылдап турары база бистен хөй боор. Боданып турары база кончуг делгем-биле боданып турар болгаш, ам ындыг дыштаныр чер чок. Кончуг ханам, орустап чугаалаарга болза, кончуг стресс кырында чоруур бис ийин але. Ынчангаш ам болзуң маа келгеш, ам связь хамык чүве бар эвес. Арыг агаар, арыг хемнер. Келгеш, маа кээп дыштанып, удуп чыдар хүнзээр суг чоктай бээр ийик дээр-дир ол дем чаа тырттырганывыс Кидис өгже. Кидис өг дээр ам ол кончуг кылып каан алдын баштыг өгже. Ынчангаш ам мен ам кандыг дээр-ле база дөмей-ле хоорайга кирээримге, хөй ажыл-хожул, күрүнеде ажыл-хожул, аал өдек. Оон ам бажыңче чаны бээримге, ийи бичии суг ам бичии-ле, бирээзи 1 хараажып турар, оон улуу 2 хараажып турар дээн хевирлиг. Дөрт ажы-төлдүг кижи-дир мен ам. Кире бээримге-ле, ажы-төл мени кырлап турар. Ынчангаш бо кончуг дыштыг черге, Шойгу даргавыстың маа удуур одаанга чыдып алгаш, черле элээн дыштаныптайн, ынчангаш ам Чаа-Хөл кожуунну база болдунары-биле тырттырдывыс. Чаш Тывавыстың ам-на база бир кайгамчыктыг чараш кожууннарының бирээзинге ужурашкыже. Байырлыг, менди-чаагай. Оу!